Neb nyob neb tos, yog hais tias peb hlis es pom kuv los no ces kuv rov qab coj uas nim no Maiv Kaab los mus ua neb nyab, los mus ua rau neb noj neb hnav, rov qab los mus hlub neb dua. Tab sis yog hais tias dhau peb hlis lawm tsis pom kuv los no ces neb muab kuv tso plig na, ntshe kuv tuag lawm. Es hais li no rau neb xwb, kuv mus lawm, neb tsis tas hais dab tsi li. Txawm hais los yeej paub tias zoo li txhua zaj nas xwb, yeej kawg hais tias me tub na mus ces ua zoo saib na no ces kuv yeej kawg teb neb tias aw, ua li no xwb ces nim nqis sij hawm li ces kuv mus lawm na, niam thiab txiv phauj thiab me na, neb mam nyob na. Yog nej leej twg xav kawm ua nam kab toom ob dim zoo li kuv ua rau nej saib ntawm no, tiv toj rau kuv tau ntawm kuv tus Facebook thiab kuv tus xov tooj uas es uas kuv muab tso rau ntawm no. Cov kab toom li kuv ua ntawm no tsuas yog siv xov tooj ua xwb thiab ua tau yooj yim heev li, thiab kuv txoj kev qhia tsuas yog ua video xa rau koj saib kawm xwb, txawm koj yuav nyob rau qhov twg los yeej kawm tau tag nrho. Ua tsaug ntau. Mus ib leeg no xwb tsis tau luag pob. Thaum nyob tom tsev mas siab tseem kub kub mas xav tias tuaj ib leeg xwb no, cas tuaj no ib leeg tuaj txog no tsis tau luag li ne, ntshai kawg thiab as. Hnov tias lub npe dab no xwb twb ntshai lawm as. Tuaj yuam kev thiab lauj, rov qab mus tsev tsis zoo mus thiab tiag, rau qhov twb hais rau niam thiab txiv nkawd hais tias tuaj lawm no na. Lam lawm xwb lauj. Tau kuv thiab, tau kuv thiab, kuv nrog koj mus tiag. Ua cas koj tuaj ib leeg nrhiav koj tsis ntshai tuag los? Koj paub tias twb yog niam tais poj dab nyem na es koj tuaj ib leeg nrhiav. Hais tsis tuaj ib leeg xwb los as, yaum nej los ib tsam nej tsis tuaj thiab ne. Hais koj mas yog hais tias yaum tus mas tej zaum lawv tsis tuaj, tab sis yog koj yaum kuv mas kuv tuaj thiab lauj. Rau qhov koj tuaj ces kuv tsis paub nyob thiab ne. Yog li ntawd koj yuav nrog kuv mus thiab los yog li na? Aw, tuaj no ces tuaj nrog koj mus thiab tiag. Mus pab koj seb wb mus coj puas tau niam nyab Xeev Laus me maum kab rau koj yuav poj niam tiag. Kwv tij sib hlub npaum no lauj wb na. Ua, yog li ntawd no ces ua tsaug na uas koj tseem tuaj nrog kuv mus thiab. Yog li ntawd ces mus wb mus lauj, yog li na, mus ob leeg no thiaj li tau sib pab. Aw, yog ces mus ces mus xwb tiag, mus. Txog hav zoov lawm lawv thaub lawm, xav zoo zoo seb koj puas nrog kuv mus tiag tiag mas. Yog hais tias ntshai nrog kuv mus no ces koj nyob ntawm no tos kuv xwb los tau na. Hauv, mus ho, twb tuaj txog no ces hais tsis mus xwb a. Los es yog li nyaj koj tsis ntshai pob? Hauv, ntshai dab tsi? Tej no niam mus dab tsi tau ntshai, tsuas yog tias nim no hav zoov no loj loj es kuv nim no tsis ntshai, ntshai kuj tau tab sis nim no kuv ntshai los kuv ntshai muaj kab muaj hau lawm. Yog li ntawd ces zoo lawm, mus wb mus yog li na. Yawm txiv, ua cas koj tuaj qhov twg tuaj koj tuaj txog ntawm koj thiab na? Neb ntag, yog ob tug tuaj ne, kuv yeej ib txwm nyob ntawm no ho. Ua, yawm txiv, es koj ib txwm nyob no ntag? Yog tiag, kuv ib txwm nyob no tiag. Ua, es yog li yawm txiv koj tsis ntshai los? Ntshai es yuav noj dab tsi? Ntshai los yeej kawg tau tuaj xawb noj li no thiaj li tsis tuag tshaib xwb lawm a. Tseem ntshai ob tsam thiab ces kawg tuag ua ntej lawm xwb ntag ho. Yawm txiv, es yog li ntawd koj puas paub niam tais poj dab mas? Niam tais poj dab sis nyob zaj tim no no ntag lauj. Yog hais txog niam tais poj dab no paub kawg thiab los mas, tab sis qhov uas kuv tseem nyob tau li no ces vim yog nkaum xwb tiag. Tsis nkaum ces ntshe kuv twb raug nws coj mus ua rau laum yias tas lawm. Es nej ho tuaj dab tsi nej ho tuaj txog ntawm koj thiab? Yawm txiv, twb yog nim no yog tsov tom niam tais poj dab ntawd tuaj mus txhom kuv tus me Maiv Kab chom chom hniav coj los mus kaw rau tim no lawm no. Wb thiaj li tuaj coj seb puas tau kuv tus me Maiv Kab rov qab mus tsev, mus ua kuv tus me poj niam na ha. Ob tug tub los yog li ntawd mas kuv xav hais tias neb tsis txhob mus na. Yog mus mas ntshe neb muaj taw mus xwb, xyov neb puas tseem muaj taw rov los lawm. Kuv xav tias neb cia li rov qab mus tsev xwb sab, txhob mus lawm na. Yawm txiv, qhov wb tuaj no ces wb yeej muaj txuj wb thiaj tuaj ntag na. Koj tsis ntseeg kuv rab hneev no kuv mam li sim rau koj saib me. Kuv yog ib tug uas tua hneev ncaj heev ho yawm txiv ho. Koj saib na. Kuv tua kom teb ntau nkaus tsob ntoo no tod ntag na. Qhov no mas kuv lam dag neb ua txuj tsis raug kom neb thuam kuv xwb os. Koj saib na, hneev tom ntej no mas kuv ua tej ntau nkaus kom nws neb xiam xiam tag ntag na. Yog li ntawd sim sim sab puas yuav heev npaum li koj hais tiag mas. Saib na, tib no mas kuv ua kom ntau nkaus tsob ntoo tod kom neb xiam xiam tag kiag ntag os. Hauv yaus, twb tsis nyiam raug li thiab ho. Ho nyias sib sub mus nyias sib sub qhov twg li os. Koj tus ntawm koj ces ntshe qua dev xwb. Leej twg tua kuv? Yawm txiv na, lwm zaus peb mam rov qab sib ntsib dua na, mus zoo koj na. Ha, Vam, coj kuv thiab. Me maum kab, koj nyob tso, kuv mus nrhiav dab tsi los rau wb noj na. Ua li, koj kav tsij mus kuv mam nyob. Yog li ces kuv mus lawm na. Me khaub ruag, ya plaws nruab ntug. Ub, Nkauj Vam, koj saib saud mas, niam xav poj dab ces ntshe tus saud ntag. Koj saib, tus saud niam xav poj dab ntag lauj. Yog lawm lauj, yuav tsum yog niam tais poj dab xwb ntag. Ntshe tej zaum niam tais poj dab nyob ze ze no ntawd lawm ntag lauj. Ntshe yog nws tab tom ya tuaj mus nrhiav noj ntag. Yog li ces wb kuj rho niam tais poj dab lub chaw lawm, es wb yuav ua li cas mas? Tej zaum niam tais poj dab yuav tsum nyob rau pem qab tsua pem xwb ntag, rau qhov twb ya pem tuaj ne. Mus, wb mus qhov no lawm pem, mus rau pem qab tsua pem seb puas pom kuv tus me maum kab nyob rau pem. Ub, qhov tsua nyob no sav. Yuav tsum yog lawm xwb ntag. Yuav tsum yog niag niam tais poj dab ntawd nyob ntawm no, muab kuv tus me maiv kab txhom mus kaw rau hauv ntawd lawm xwb ntag lauj. Mus, wb mus qhov no lawm hauv seb. Ub, tsaug tsaug ntshai a, kuv ntshai ntshai ne. Koj ntshai ces koj nyob nraum no los yog koj yuav mus xwb a? Koj nyob nraum no ces koj nyob, kuv mus seb puas pom kuv tus me maiv kab yog li. Ub, yog li ntawd ces kuv mus thiab, nyob nraum no ces haj yam tsaus ntshai xwb es. Maiv Kab! Vam! Maiv Kab! Vam! Maiv Kab! Vam! Maiv Kab! Vam! Ua cas koj tuaj txog ntawm ko ne, niag tsov tom? Tuaj nrhiav koj ntag los mas niag txhom hniav. Vam, kuv twb xav ntshe zaum no kuv tsis tau ntsib koj ntxiv li na, tab sis ua cas yog hmoov dab tsi cas koj muaj siab coj kuv luaj, koj tuaj txaus kuv txog ntua ntawm tsaw no thiab Vam? Yog los mas Maiv Kab, kuv los yeej xav hais tias ntshe zaum no kuv yuav plam koj, ntshe yuav tsis tau ntsib koj, tsis tau pom koj ntxiv li lawm no thiab. Tab sis mas ntshe yog lub ntuj pab los xyov yog wb txoj hmoo yeej los li no, es kuv thiaj rov qab tuaj nrhiav tau koj. Es zaum no kuv tuaj nrhiav tau koj lawm ces kuv yuav tsum coj kom tau koj mus ua kuv tus me poj niam xwb na. Vam, yog hais tias koj pab coj kuv mus no ces kuv nkag mus ua koj tsev mus ua koj nyab xwb os. Tiag los? Txhob dag muaj siab lawm. Hais tsis hais tiag tiag mas. Vaj Vam, neb tsis txhob tham ntev ntev no ntau mas, ntshai tsam niam tais poj dab los ces peb tuag ntag hos. Ub, yog lawm lauj me Maiv Kab lauj, tham ntev tham ntau tsam ib chim niam tais poj dab los lawm tsuaj tsuag, kav tsij nim no txav tom ntej tom ko tso, kuv yuav siv kuv rab hneev no los tua kom cov niag nqaj no dam kom tas koj thiaj li tawm tau los na. Hauj yaum, koj rho koj rab hneev ntawm koj tua ces hais tsis txog maum kab lawm xwb las. Liaj txog maum kab tuag koj tsis tau yuav thiab. Rov tom. Yog tiag yog. Ib tsam raug maum kab tua hauv thiab maum kab. Rov txim no maum kab na. Twb yog Paj Hlwb xav tsis ntxaws xwb, tshuav me me mas ntshe kuv xa nws koj tuag kiag ko lawm. Thaub, muab koj rab ntaj xeb xeb ntawm koj los, kuv tsuav kom cov niag no tu kom tag seb, kom kuv tus me Maiv Kab tawm tau los peb yuav maj mus tsam niam tais poj dab los lawm seb. Aw,